Sayğılı dostlar, soñki vaqıtları Köktaş köy camisinde faal şekilinde çeşit tedbir ve merasimler keçirilmekte. Bugün de bizler yañı adet doğuvınıñ şaatları olacaqmız. Endiden başlap er sene aprel ayınıñ ekinci cuma kününde bu yerde dua keçirilecek. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin nebiye ummiye. Мы хотим в этом году начать проводить дуа за наших усопших, живых, бабушек, дедушек, матерей. И плюс за наших всех спонсоров, которые спонсируют наши мечети по всему Крыму. Есть и особая цель – выразить искреннюю благодарность тем, кто своими силами строит мечети в Тархане в Крыму. İş adamlarımız, sponsorlarımız yardım etkenler, olardan Alla razı olsun. Mına iftarhanelerimiz yapıldı, nasıl güzel keçti. Eger şaraitler olsa, cemaatımız da qıynalmacaq, sponsorlarımız ta mından da soñra elinden kelgeni qadar yardım etip tursalar, bizge ta qolayca olacaq. Qarasuvbazar rayonında çoq yapılmağan ibadethanelerimiz mına qurula. Başqa köylerde de iftarhaneler, olarnı da inşallah soñuna çıqmaq kerekmiz. Yardım kerek olsa cemaata varsañ, cemaat yoq demiy, qol tutaylar. Bile baqsañ, köze körünmey, a bile belkim de yufaq bir şeyler, amma no bu neticesi bar. Dua yapmanıñ da bu savabı bar, onıñ içün bizler öyle bir niyetlendik, dualar keçirdik. Allah ya Rabbim oquyan Qurandan sureler oquyan dualarımızı Allahu Teala qabul etsin. İsterdim ki, bütün halqımız toplaşsınlar, er bir camilerde oqulsın. Bu adetler adamlarnı birleştire, halqımıznı birleştirile.